This is where the REM Bridge used that I went to Superstar. This time we're going to Boston, and I also see the Champlain. All I see is this, the REM hasn't arrived yet. Écoute-moi, vraiment pas poli que ça, il se dise, le méprise. Si tu l'aurais pas, une fois que tu laissais le texto, lui, il s'est dit que... Continue on Auto Route 10S for 18 kilometers. Non mais ça c'est les mecs, non mais je te mets le parenthèse. Tous ces mecs là, donc ils parlent tous de foot, parce que le foot c'est le sport populaire. Tout le monde se permet de parler de foot. Et nous, Today in Boston. Oh, I saw the train. Y'a pas de REM aujourd'hui, hein? Ouais, il était pas du bon côté. He was on the other side. It's like very faster than cars in Montreal that built it since June 2023.